que ahora cuando la boda estuvo ahí, tenían gente por donde quiera aquí. Ahora cuando la boda de hijo de Chayomona, por donde quiera tenían gente. ¿A quién? Pues los cierreños, y los muchos cierreños, con los muchachos de las tierras. Y para poder venir ellos pusieron gente armada alrededor del rancho. Ni quiera los cubos andaba gente armada y andaba para poder venir los cierreños a la fiesta, porque era la muchacha de la ciudad, es de la ciudad. ¿Quieres poner el gorro? ¿Por qué me pones el gorro?